Bantag a manga bitiala, pagabaten kanu para manu sabdan, makineg tanu sa mapia, kasabutan tanu sa mapia, makanggulan tanu kanu manga ginawa tanu, pamilya tanu, madakel a taw, makapanampay tanu kanu manga taw a da makasampay kanilan, da makauma kanilan su entu ba a manga bitiala. Katigkelan tanu su manga kalumasayan, matala tanu kanu ketua kapanampay tanu lun. Di tanu batalun nu Allahu Ta'ala sa di tanu magaga. Tegelen nu Allahu Ta'ala su manga atay tanu kanu agama Islam. Imatayan tanu nin sa ya katabuan na kapatay tanu na manga Muslim tanu. Na ya masla na timun tanu nin tanan sa didalem a surga kanu kauma nu gay nu hari kiamat. Dikena mandu i mukaddimah nami, ka ya tig nu i embaligunan tanu i waktu a nia sa sia makanggulalan sa kapanawal kanu manga idsan, manga lusud tanu sa tian i pamapait nilan sia. Katimu manem nangasaligan nia sa kapanimu kanu nia ba a manga idsa. Makin punu inu mamatia su manga idsa na panimunu ka katu sa bunu magaga sumawal, katawan sumawal, ka masawal. U di manem katawan sumawal, di magaga, na ya nanget na ya bu pinakamataw sa sakamataw na su Allahu Ta'ala, isa-isa nin bu. Bismillah. Punu inu mamatia su nan a manga idsa. Bismillah, alhamdulillah. Salam Ustaz, ya ku idsa, upama ka su laga endu kanakan a nakadzina, na silan den i minangay kanu kamal, inunta na da bun manem pat kataw a saksi a nanudtul, ngintu kalepadan bun silan? Ya minidsa na si Abu Dhar, ganat sa Conil, General Santos City. Alhamdulillah. Abu Dhar sa Conil, General Santos City. Su manguda nu su laga a nakadzina, minangay silan kanu kamal, pidtalu nilan nakadzina silan, migkumpormi silan. Kena silan pinameges, kena silan pinanggilek. Ya nin maana migkumpormi silan, inamin nilan, tinalima nilan i entu a kadupangan a nanggula nilan. Ya idsa ngintu kalepadan pan silan atawa ka di den? Uway, kalepadan. Kagina nia ba i pangulu nu langun-langun nu manga ukit a kambuat u ebidensya na su kapagikrar. Kagkumpormi nu taw antu sa kanu entu a natamanan. Kumpormi sa sabenar-benar a nanggulan nin intu. Sabap sa migkumpormi silan sa nanggulan nilan intu, sa kena silan pinameges. Kena silan sinimpitan, na uway, kalepadan silan sa lepad a 100 upama ka da makaukit sa kawing a sahih su uman i isa kanilan. U nakaukit manem sa kawing a sahih, nakagaluma, na dikena lepad ka rajm. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na binagel nin su nia a ayatan, sinuportan nin, sa ya nin pidtalu, البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام. Ikadua a idsa, salam ustadz, ya ku pakidsa, ngin i hukuman nin su nakandua kami makappitas kani kaluma ku, ulian nu entu na edsulia kami. Ngintu, egkaharus pan i makadsulia kami pan, atawa ka panun? Usay ka pan salkami, saki si Roger Makatimbul Ganat sa Baluntay. Roger Makatimbul sa Baluntay. Ngin i namba dalem a Baluntay, sakup a GenSan u sakup a Alabel? Alabel, boss. Ha? Baluntay. Uway, katawan ku i tampal, na ngin i nakasakup lun, nasakup a GenSan atawa ka Alabel i nakasakup lun? Su Alabel den, ustadz, ka Baluntay rin i namba. Alabel. Baluntay na pakalipag den, ustadz. Ya idsa ni Roger a nia na nakadua nin mabelag i kaluma nin, intu mapakay a suli nin pan. Mapakay pan silan makadsulia sa ulian nu ikadua antu a kinabelag? Uway, mapakay makadsulia. Ya di mapakay na amayka nakatelu den. Ulian na makatelu antu ka belagan nin pan guna, di den mapakay masuli nin. Ya tabia na makagkaluma intu a babay sa mama a salakaw lun. Belagan menem entu a mama, na taman sa mapupus su idda nin na di nin bun sulin. Na entu pan a mapakay sa nauna antu a kaluma nin i kasuli nin lun. Entu ba su uni nu kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa in thallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. U belagan nin pamun i kaluma nin antu sa ulian na ikatelu antu, na di den mahalal salkanin sa kanu ulian nu entu ba a kinabelag nin lun, intu ba a babay, ya tabia na makagkaluma sa kaluma a salakaw salkanin. Mapangaluma na mama a salakaw. Maitu ba, Roger. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Su kabelag u mama kanu kaluma nin na makadua bu, tig u Allahu Ta'ala. Mama den antu i kataw-kataw sa kungkuman nin sa mapia i kaluma nin antu. Sa ulian na ikadua antu a talak, atawa ka belagan nin sa mapia. Pegkungkuman, pegegeman sa mapia, pedtuganulan sa mapia, pembalinganan sa mapia, atawa ka belagan sa mapia. Kena pembelagan sa pepegkasakitan, kangalepuren, kangateberan a tulan den, pebubulugur ni badan nin sa kapapegkasakit lun, kapamatay lun. Kena ka mapia a kabelag. Aw tasrihun bi ihsan, atawa ka belagan nin sa mapia. Talakan nin sa mapia. Pitasan nin sa mapia. Balasan ka nu Allahu Ta'ala, Roger, sa kanu nia a idsa nengka. Aden a, Sheikh, follow up a idsa kanu nauna antu a idsa. Inidsa nin sa follow up tig nin kanu nakauna antu a idsa. Muli kanu kinalepad kanilan na ngintu, mapakay den silan kawingan? Anu antu i? Ulian nu kinalepad sa kanilan antu na ngintu tig nin, gapakay den silan kawingan? Entu i migkumpurmi antu sa kinadzina? Uway, entu ba i migkuestion, i follow up nin. U pangaluma i mama antu ka talima na wali na babay antu, na ulian na kapasad lumempad, na aden pamun hukuman inggulalan sa kanilan dua, binedtuan nu basa nu Arab sa taghribu am. Palapun silan sa salagun i kaugetin sa pedadalepa. U mapupus i salagun antu ka taliman menem u manga wali nu babay antu i mama antu pangaluma, na uway, mapakay kayungan. Da pakasapal lun sa kakawing lun. Madakel salkita i papaganad sa kapenggulan sa manga hukuman a nia, kapenggulan kanu sharia al-Islamiyah. Na sawal bu i pegkuan. Sabaad bu i penggulalan. Asal ka nalebpadan na ulian antu na kinawing menem diritsu. Kena. Ulian na kalebpad na inggulalan, gemanat lu ba su kabilang ka sa kanu timpu antu salagun. Kauget a tagrib. Al-bikru bil-bikri jaldu mi'atin wa taghribu am. Su da kaluma nin a mama, da makaukit sa kawing a sahih, makadzina sa da bun kaluma nin a babay, da bun makaukit sa kawing a sahih. Na ya nin hukuman, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na lebpadan 100 endu palapun sa salagun, kapalapu sa salagun. Jaldu mi'atin wa taghribu am. Amaika ya nengka bu kinua na jaldu mi'ah, palebpadan sa salagun, na da i tagrib antu na sabaad bu sa kanu hukuman i ininggulalan nengka. Nan ka inggulalan tanan. Da makakapia salkitanu ya tabia na kanggulalan sa kanu hukuman nu Allahu Ta'ala. Pag-claim ka sa Muslim ka na buna pendimaya ka. Di nengka pedtaliman sa hukuman nu Allahu Ta'ala ka pedtapiren nengka salka a hukuman a pinangumbayan, sia bu pinangua sa akal nia, limitadu a inenggay nu Allahu Ta'ala salkita. Intu ka maitu ba i hukuman a inihukum u Allahu Ta'ala na di ka maya, ka ya nengka kadtalu na di sia salkami anan na ya nin hukuman nin na papedsalan, amaika lebpad anan dikena mana i hukuman salkami ka u makaukit sa lebpad su taw na ya nin mana na inijinta den sekanin. Fitna intu atawa mana na nakua na sinta. Ngin makua na sinta i dikena kami, maitu ba i kasuti nin. Na inggulalan su hukuman nu Allahu Ta'ala. Inggulalan su endaw i sabenar-benar hukuman, da den hukuman a liu kanu hukuman nu Allahu Ta'ala. Di kapakay na banambian, di kapakay na bamadalan, di kapakay na penggantian su endaw-endaw hukuman a inimasad nu Allahu Ta'ala. Ba makikineg su enggagaisa salkita, kapalitiayan nin su kakineg nin antu. Ya nin kapendimayan antu. Ya nin kapengunutan antu sa saitan. Na mapayag a benal, u makadzina su taw na namba i hukuman nin, u kanakan su mama, laga su babay, da makaukit sa kawing su uman i isa kanilan dua na lebpad. Inimasad u Qur'an, inimasad u hadith. Da den hukuman a salakaw san. Na langun-langun na Sharia court na bohongan. Langun-langun na mategel mamitialan sa kapamitiala, sia bu banguan sa akal. Sia bu banguan sa akal, adat betad. Kapamitiala na inimbitar ka pinakamal, pinakapet sa kanu nia a bitiala. Na maitu ba. Pakadzina nian na edtaliu bu sa da kaluma nin atawa ka aden kaluma nin. Su da makaukit sa kinakaluma, da makaukit sa kawing a sahih, a makadzina, na entu ba i hukuman nin na dua timan. Lebpadan 100, endu palapun sa salagun. U aden menem kaluma nin a makadzina na rajm. Rajam tig a sekita Maguindanaon. Ipalebeng sa ligid a lalan, malekan a lalan. Na langun-langun na makasagad lun na malantil lun sa manga manaut a watu, taman sa matay. Entu ba i kadtaubat nin sa kanu entu ba a kadusan a nanggula-ula nin, natala nin, nadampuan nin. Mangkayan su langun-langun sekita pegkalem sa kamuslimin. Panun i katika nu mamadal, panun i katika nu manganti, panun i katika nu manambi sa kanu hukuman nu Allahu Ta'ala. Manga ulipen tanu nu Allahu Ta'ala, apia ngin i pegkukum nin salkitanu na di kiug nin salkitanu. Innallaha yahkumu ma yurid. Sabenar-benar su Allahu Ta'ala ya nin ipegkukum na endaw i pegkiugan nin. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, sabenar-benar su Kadnan ka na ya nin penggulan na endaw i pegkiugan nin. Dikena di pegkiugan na manusia nia, di kiugan manusia nia, bamagiging sa nakasabut, bamagiling-iling sa migkataw na entu ba i ininggulalan, entu ba i inunutan. Langun-langun tanu na nasukub tanu nu kiug u Allahu Ta'ala, nasukub tanu nu manga hukuman a inibitik u Allahu Ta'ala, inibetad u Allahu Ta'ala sa kanu Qur'an endu su hadith. Na u benal Muslim tanu na unutan i nan. U di nengka inggulalan su hukuman u Allahu Ta'ala, di nengka inggulalan su pinatulun u Allahu Ta'ala, na kapir ka, zalim ka, fasik ka. Sa kanu manga bitiala nu ayatan a telu timan sa Suratu Al-Ma'idah. Minebpun kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Ikatelu i, salam alim, ngin i hukuman nin i mapasad den mebang sa waktu na Isya na igkauma den su alas 7:30, da pan makadsambayang sa waktu na Isya, ka pemibitiala pan silan sa dikena makapantag sa agama Islam. Saki si Kasan Balaw, taga Buluan, syukran alim. Hasan Balaw sa Buluan, Maguindanao. Panun antu nakapasad den mebang sa Isya? Na da makadsambayang. Na di pan pedsambayang sa Isya ka pembibitiala pan. Kena menem kuyug ku agama. Kena menem kuyug kanu agama manga bitiala. Taman sa nakasut den sa alas 7:30. Alas 7:30. Na da bun silan tu sambayang sa Isya. Endu bitiala a da kapantag nin, bitiala dunia, bitialan kanu di dalem masgit na dikena mapia. Ugaid a dalem ka maitu, na pedsambayang bun antu silan, pedsambayang bun silan sa Isya, na pakapamukas bun silan sa kanu inipaliwat u Allahu Ta'ala kanilan. Pakapukas bun silan sa kanu paliwat sa kanilan, inipaliwat u Allahu Ta'ala kanilan. Ugaid na tanan tanu galebek tanu i penggamiten tanu su manga walay nu Allahu Ta'ala, penggamiten tanu su manga masgit, lugal pedtelenan sa kapendalemet, aden pan a manga taw pembibilyar, pemedsugal, pedsusuki, na di kapasad antu temumbuk sa bola nia, na lu linemurep sa masgit, ka lu ba midtutulatud, lu ba migiginigilan, lu ba midsigup-sigup, lu ba midtulug-tulug. Inumbayan nin den na bagalsan nin tig a Meranaw, pedtelenan nin tig a sekita, perilaksan nin i walay nu Allahu Ta'ala antu sa kanu galebekan nin a da umpat-umpat nin a galebek. Na di tanu enggulan i baluin tanu su manga walay nu Allahu Ta'ala, su manga masgit, lugal i inadil den a pembibitialan sa bitiala a da katagan nin, bitiala a kadudunia, bitiala a kadusan, bitiala a ya bu kambitiala i panun i kauntung sa dunia. Di den mun mambitiala i panun i kauntung sa kanu akhirat, panun i kauntung sa gay a mauli, panun i kauntung sa kanu kauma nu gay nu hari kiama. Ikapat a idsa, salam Sheikh, taman den kanu manga tagapeda nengka san. Nia ku ipagidsa na su kinambakwit nu manga Ansar ganat sa Makkah, simangol sa Madinah, na su sabad kanu manga Ansar na inenggay nilan su manga ped a manga kaluma nilan sia kanu manga Muhajirin. Na ngintu, su entu ba a manga babay na nakaukit pan silan sa kinapag-idda ataw ka dala den? Ya minidsa na si Abdillah Balabagan, ganat sa Purok Maguindanao, Labangal, General Santos City. Shukran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdillah Balabagan sa Labangal, General Santos City. Idsa na mistake. Ya nin kina-mistake na su kinambakwit nu manga Ansar gemanat sa Makkah, sumangol sa Madinah, kena manga Ansar i mimbakwit, na gaya na mimbakwit na manga Muhajirun. Ya manga Ansar na su manga taw sa Madinah. Nangauma nu manga taga Makkah i manga Ansar anan sa Madinah. Na da nin pembidaya, ka pidtalu nin bun a inenggay nu ped kanu manga Ansar su manga kaluma nilan kanu manga mimbabakwit. Na maitu ba, ya mimbabakwit na manga Muhajirun a taga Makkah. Ya nianuman sa Madinah na manga Ansar. Tu ba i kinalimban nin antu, kina-mistake nin antu. Kinanggay kanu kaluma, na uway. U nanggula i entu, na wagib i magidda. Kena automatic na ipanggay i endaw i kanggay nin na kaluma den na sakataw a mama, di. Magidda muna i babay antu, pupusen nin muna su idda nin. Di mapakay makadsimbul su dua timan a ig. Dua a similya, similya na mama antu nauna, endu similya na mama nia bagu. Ka dait a dinipinsa nu agama Islam sa manga bangsa, dait a dinipinsa nu agama Islam sa manga katubuan. Ya, da tig nin i di katawan i katubuan na taw, da tig nin i di katawan i bangsa na taw. Da tig nin i di katawan endaw nakabpun su taw. Na maitu ba Abdillah Balabagan san sa Labangal, General Santos City. Alhamdulillah ka nakaidsa nengka i nan na aden menem nakasakemi tami sa idsa nengka nia. Tu ba i nakasakemi tami lu na limban su kinanggawasa, ka ya nan manga mimbabakwit a taga Makkah, binedtuan silan sa manga Muhajirun, ya menem anan nauman sa Madinah na manga Ansar. Nia ba i taga Madinah na manga Ansar anan, nia ba i taga Makkah na manga Muhajirun a nia. Na nia sa kinaidsa nengka nia na ya mimbabakwit na su manga Ansar. Kena, dikena maitu. Balasan ka nu Allahu Ta'ala. Ikalima a idsa, salam, ngin i hukuman nin i katawag sa ingala na taw a sumpatan pan sa Karim, upama na Sheikh Al-Karim, Ustadz Al-Karim? Shukran. Minidsa na si Nur Haifa Abdullah, ganat sa Cotabato City. Karim a nia na aden antu tengganaw taw lun na ya ipma'na lun na kalimu, Sheikh Al-Karim, benal a malimu intu a Sheikh, udi na Ustadz Al-Karim, benal intu a malimu a Ustadz, na ugat u mana na kena pakagid. Aden antu tenggalun na mapulu i entu a sheikh, mapulu i bangsa nin, mapulu i katupuan nin, nakabpun sa pamilya a naputeli, na entu ba i tanggalan ka lu na pedsumpatan nengka su ngalan nin sa entu ba i pedsumpat ka lun ka ula-ula a ipapegkapia kanu manga ginawa nin, ula-ula a ipapegkasela kanu tangila nin a benal bu manem na kena intu pakakait. Ya da antu kina pedtebun ka sa apia su masingit na pedsumpatan ka sa Karim su ngalan nin. Inunta su bali kasingit nin. Udi na da bangsa nin, ulipen sa saka ulipen na pedsumpatan ka sa entu ba i pedsumpatan ka lun. Sa ya nengka tangga santu na balabangsa a benal, mapulu i bangsa nin, atawa ka ya nengka tangga lu na malimu. Ya nin mana dipindi sa kanu sitwasyon. Dipindi kanu tangga nu taw antu penggamit sa kanu entu a kalima. Ipedsumpat nin kanu ngalan nu taw antu a pedtawagan nin. U ya nin tangga santu i sabap sa kapun a bangsa, na benal ba katumanan. Na kena pakakaid intu. Ya nin tangga santu i sabap sa kalimu, benal ba katumanan sa malimu gaid. Mategel manadaka, mategel manganduli, mategel mangenggayan, na kena pakakaid intu. Wa, ya nengka tangga lun i mapulu i bangsa nin, kena benal ka da bangsa nin. Na tupu na ulipen sa saka ulipen na kapila na da ulipen i katupuan nin. Di katumanan na da tikin intu. Ka tinempur nengka su tengu, sinembali nengka su lusud nengka sa tian. Udi manem katumanan, ya nengka tangga lun i kalimu, di katumanan sa kalimu ka subla i kasingit nin. Di den mun makatika mandadaka, apia pan suwag a sedabu, apia pan satebi bu a seda, apia pan sakemel bu a emay, na di den mun makatika mangenggay. Na dikena mapia intu. Aden antu ya tangga sa kapenggula sa nia ba na ipenggentu kanu taw. Di ta mangentu sa di katumanan su taw. Maukauma i mama nia, di bun pedsambayang, apia gay mata di pedsambayang. Na pamakikineg kanu, pamanuliman kanu, ka nakauma su ina ama tanu kanu nia dalpa, ina ama nu agama Islam, tidtu den a mama i kapanineg nin kanu agama, kapedsuporta nin kanu agama, kapedtabang nin kanu agama endu su pamagagama, na kena benal ka di besen katumanan, kena nin galebek intu, aw na da tikin i maitu ba galebekan. Manga taw nia na ped a pedsugudan nin pan su lima endu watu a maitu ba i galebek nin. Ni ku mismu nia sa isa a dalpa a nabawangan ku sia sa sakup a probinsia Sultan Kudarat a nia. Manga ustad pan menem i penggula lun. Pamagagawa silan na pedsamit kanu lima nu datu, pakauma, ina ama kun sa agama kanu dalpa, tidtu den i kabagel kapagagama nin a taw, kena benal ka apia gay mata di pedsambayang. Ya bu gaunutan na panakutu sa Allahu Ta'ala, ya bu gaunutan na pegkapir sa Allahu Ta'ala. Ya bu gaunutan na pedsupak sa Allahu Ta'ala Mahasuti a matinggi a mapulu a masla, da den tig nin entu a maitu a ukit. Ka ya bun kataw na datu antu ka gatumanan santu a inipangentu nengka lun, initawag nengka lun. Maitu ba i ginentu nengka antu sa malimu, na ya nin kataw ka gatumanan sa kalimu na kena ba na besen ka di gatumanan. Na tinemperan nengka sa ulu. Sinembali nengka sa lig. Ya kataw na datu antu ka gatumanan sa kabagal kapagagama antu, kena ba na kapiga mata di besen pedsambayang. Na da den tig nin entu pinggula. Balasan ka nu Allahu Ta'ala kanu inidsa nengka. Ikanem a idsa. Salam Ustadz, saki si Umar Pala sa Lun Masla, Malapatan. Ya ku pakaidsa, makabatal sa abdas i kapegkan? Dipindi sa pegken. Sia sa kanu awal Islam, paganayan a kinauma nu agama Islam, na amayka ya kinan na nakaukit sa apuy, nalutu nu apuy na uway, makabatal. Pagabdasan nin nu Nabi, inisugu nin pan kanu manga sahabat i kapagabdas lun. Ya kanu hadith a napanudtul Muslim kanu Sahih nin, kana akhirul amrayni min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tark al-wudu mimma massatin nar. Ya nauli ren sa langun na benal kanu dua timan a ula-ula, dua timan a galebekan, dua timan a kasuguan bun kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na initagak nin i kapagabdas sa kanu nganin, kakan, kanu nganin-nganin na nalutu nu apuy. Ya nin mana pagabdasan nin entu pakan i pakabatal intu sa abdas. Kaman ka sa emay, sia sa lekitanu i emay pegken tanu, u sa sadepan antu na pan, endu-endu san a pegken na bagilutu nu apuy, na makabatal intu sa abdas paganay. Na namansukh intu ka tinagak nu Nabi intu, initagak, galebekan intu. Naribuk intu kukuman sa di nin pagabdasan. Ya nauli ren sa langun na pinggula nu Nabi na initagak nin i kapagabdasan antu ba, enggagaisa. Galutu na apuy intu, magidsan pan i seda atawa ka sapu atawa ka pan, atawa ka endu-endu san a malutu na apuy. Liu san na u ya nengka kinan na di kena nalutu na apuy, ka di kena intu pagabdasan paganay. Maya ba i sa manga unga na kayu a nia a kena bagilutu lun, manga saging, manga grapes, anggul tig sa lekita, udi na manga durian, udi na manga buan, endu-endu san a manga pegken a di ren pakaukit sa apuy. Ya nin katimbala na paganayan na pakabatal intu sa abdas. Ulian nu entu na namansukh sa initagak nu Nabi ren i kapakabatal intu sa abdas sa di nin pagabdasan. Intu ba i kakan sa kalutu na apuy antu. Ikadua a idsa, egkapakay edsunnat sa pegkutba den su pangutba? Uway manem. Langkum i hadith a nia, ya pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atain." U apabila kalemudep su isa salkanu sa masjid na di matag mayan, kalimu-limu na di matag magagaya nia tabia na makadsambayang sa dua ka rakaat. Apia pegkutba ren su pegkutba na di kabalingan i kapegkutba nin antu. Aden isa a nanggula sa Madinah, linemudep i sakataw a mama kanu manga sahaba, ya nin ngala na si Sulaik Al-Ghatafani, ya nin naludepan na pegkutba su Nabi. Na da den edsunat ka tig nin, ya tig nin kapakikineg ku sa khutbah na ya pegkhutbah su Nabi. Na amaika edsunat-sunat aku pan na di ku makineg i bedtuan nin na di ku kasabutan sa mapia. Da den edsunat, na guna mayan nu Nabi ba entu tig nin, na puru nu Nabi su khutbah nin ka inidsan nin. Tig nin, asallaita rak'atayn, ngin a nakadsambayang ka sa dua ka rakaat? Qala la. Da tig nin. Ya nin pidtalu da aku makadsambayang, tig nu Nabi, qum wa salli rak'atayn, tinindeg ka endu edsambayang ka sa dua ka rakaat. Ya nin mana pegkhutbah nu Nabi. Na pinadsunat nin pamun i nia a taw, pinadsambayang nin pamun sa dua ka rakaat a sunnah a respeto kanu masjid. Apia pegkhutbah su pegkhutbah, u nakaludep ka sa masjid, di ka belingi i kapegkhutbah nin antu ka edsambayang ka sa dua ka rakaat a sunnah a respeto kanu masjid. Ikapitu a idsa, salam Ustadz, pagidsa ku, ngintu kapakayan i kapaginum a nia sa gamut a pills para sa di makambata su babay, sa apia dala bun maugat a kapakadawa nin, ya tabia na dili pan pegkiug pembata. Syukran, saki si Sarida Lina Ganat sa Marbel. Sarida Lina Ganat sa Marbel. Koronadal. Aden a makay lun kanu manga ulama, ka dikena inan ped sa bangimatay ka sa wata, ka da pan wata lu bagimatayan. Dikena wata i manianan. Pedtunagen bun a gamut antu. Sakali pan mabaluy a manusia, haram, masla kadusa nin ka pangimatay lun, na amaika makumplitu 120 gay sekanin kanu dalem u wata nu ina. A nalabit intu kanu hadith Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, a ya pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yu'maru ilaihil malak fayanfukhu fihir ruh." Sabenar-benar su isa salkanu na pedtimun su kapamaluy lun kanu didalem u tian nu ina nin sa 40 gay na nutfah pan sekanin, mani pan, 40 gay na alaqah pan sekanin, 40 gay na mudghah pan sekanin. Maitu ba i kauget nin, mithla dhalik, maitu ba i kauget nin sa nauna antu nalabit. Ya nin mana telu timan a 40 gay na 120 gay. Ulian nu entu na suguan sa malaikat ka iupan nin sa niawa. Ya nin mana sakali pan pembalaniawa na 120 gay. Before 120 gay na da pan niawa nin i kagingainan. Da pan bagimatayan lu. Da pan maped sa kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa "Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum." Di nu mangimatay su manga wata nu sa ya nu sabap a kapagimatay kanilan na gilek ku bu sa kamiskini, di nu magaga silan muyag. Kena pagimatayan intu ka kena pan intu wata. Aden a makay lun kanu manga ulama ka tig nilan uway, maitu ba, da pan pagimatayan lu, da pan pembunun lu ka da pan niawa lu. Apia pan ya nin karni dikena intu mapia galebek ka ya tangga sa kanu kapegalumaya, kapedtampung u mama endu su babay, isa a masla a tangga lun na kapangaden sa wata. Inisugu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam i kapangaluma kanu babay a talibata, ka imbedtug nin su taw antu a madakel i wata nin kanu madakel a umat sa kanu kauma nu kanu hari kiamat. Tazawwajul waludal wadud, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Salam Ustadz, ipagidsa ku ngin i kabenal na inisapal nu Nabi i kapembedtuan sa Al-Walid, su ingalan nu isa a taw. Saki si Al-Walid Bulhan Binago, taga Palimbang, Sultan Kudarat. Da bun menem hadith a mabagel a mimbitiala sa nan. Ngin i kabenal, ya nin mana, bagamar nin bu benal i nia a bitiala atawa ka dikena benal, dikena benal. Da dalil a pakatutulu sa nan. Papuna den a ngala i Walid. Isa a khalifa nu manga Muslim na si Walid ibnu Abdul Malik. Walid ibnu Abdul Malik, masela i kinandatu nin sa kanu agama Islam, khalifa, nabaluy presidente nu manga Muslim i nia paganay. Kanu timpu nu Dawla al-Umawiyah. Da dalil, dikena benal i nan. Da nas a pakatutulu kemana sa Quran, sa manga kanu hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a sinumapal sa kagungala sa Walid. Kasiaw a idsa. Assalamu alaikum Sheikh. Nia ku pagidsa, upama nin midsunnat aku sa dua ka rakaat sa unan a duhur. Nia ku niat na qabliyatan. Ugaid na dala pan masakup na bang. Da pan makabang, ngintu makuyug bun a sunnat a ratib? Saki si Ummu Saja Adtud sa Maguling Maitum, Sarangani Province. Ummu Saja Adtud. Adtud. Maguling. Sa Maguling, Sarangani Province. Midsunnat sa dua ka rakaat. Na da pan makabang. Ngintu, makuyug intu sa qabliyah? Sunnat ratib. Sunnat ratib sa kanu duhur atawa ka isya. Dipindi kanu lugal a pedsunatan nengka, amaika sia ka pedsunat sa walay na uway. Ka kena pagabang su babay. Amaika sia ka menem pedsunat sa masgit, ka da pan makabang sa duhur na di. Ka ya nin mana na da antu kabang lun sa duhur, u sa masgit antu atawa ka langgal antu, na tu sa da pan makaludep sa waktu nu duhur. Na entu ba i tu sa nakaludep na kinabang lun antu. Ginabangan nilan na, ya nin maana nilan na al-i'lam bidukhuli waqtis salah, kapapedtukaw, kapapedsabut sa kinaludep u waktu nu sambayang a pedsambayangan. Su jumhur, su majority na ya nilan sandeng na babaya nilan na dikena wajib bun i kabang endu kakamat. Laisa 'alan nisa'i adhan wala iqamah, taman sa hadis sia a inisendit, athar kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amay taku sa entu ba i pidtalu nin na nakaukit sa kani Ibni Umar. Laisa 'alan nisa'i adhan wala iqamah. Ugaid nia athar bun sa kani Ibni Umar na diniskas i Sheikh Al-Albani sa maluw a kinandiskas, ya paganay tig nin na hadhal athar laisa bimarfu' ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dikena marfu' kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, na ya asal na langun na wajib kanu manga mama, na wajib kanu manga babay. Ka bang nia maitu ba, pabangan silan su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aden babay a pembisitan nin sa Madinah antu, ya nin patugina si Ummu Waraqah. Anna an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yazuru Umma Waraqah fil Madinah fi baitiha. Pembisitan nin si Ummu Waraqah sia sa Madinah lu sa walay nin antu. Wa ja'ala laha mu'adhdhinan yu'adhdhinu laha. Inumbaya nu Nabi sallallahu alaihi wasallam sekanin sa pababang a mabang lun. Wa amaraha an ta'umma ahla dariha. Nu sinugu nin pan si Ummu Waraqah sa pagimaman nin su manga taw nu walay nin. Sia kanu isa a riwaya ni Abu Daud na wa amaraha an ta'umma nisa'a ahli dariha. Sinugu nin pan sa pagimaman nin su manga babay nu taw nu walay nin. Kami kanu antu a riwaya, wa amaraha an ta'umma ahla dariha. Sinugu nin sa pagimaman nin su manga taw nu walay nin na pakatutulu intu sa mapakay pagimaman nu babay i mama. Ka taw nu walay nin na aden mama nin, aden matua nin, aden manguda nin, aden babay nin. Na tembu pan imam ka, su Nabi den i minapoint lu na imam, na kapagimama nin tanan intu. Ya tembu si Muzani, Shafi'i mazhab nin sa kanu furu', si Tabari, nu su manga tagapeda nilan na tig nilan mapakay magimam i babay sa mama. Labi-labi den amayka sia kanu manga lugal, ya bu mataw sa Qur'an na babay, ya bu mapia i kabatia nin, ya marakel i langag nin na babay. Na mapakay magimam i babay. Da pakasapal nia ba inidalil na hadis. Kina-appoint nu Nabi kani Ummu Waraqah a magimam. Kinatandu nu Nabi sa kani Ummu Waraqah a magimam, pagimaman nin su manga taw nu walay nin. Na taw nu walay nin, tig i Muzani nu si Shafi'i, si Muzani nu si Tabari, asif. Taw nu walay nin na aden manga mama nin, aden manga babay nin. Na maitu ba, ya nin maana, paliugat sa kanu manga babay i kabang. Ka tinanduan nu Nabi sa makabang lun si Ummu Waraqah lu sa didalem a walay nin antu. Dikena ya nin maana i da den mabang sa babay, da den kemamat sa babay. Ya engka patalusen i nia ba a athar, laisa 'alan nisa'i adhan wala iqamah. Da bang u manga babay endu da kamat nilan. Dikena paliugat kanu manga babay kabang, kena paliugat kanu manga babay kakamat. Kena entu i pagunutan. Nia na mujarrad athar yudhkar an Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Ikadua idsa nin, midsambayang aku sa duhur, midtahiyat aku kanu ikadua ka rakaat. Taman sa nakasalawat aku, nakasalam aku, ugaid da aku bun makalengi sa kawanan biwang. Pinatalus ku sa pat ka rakaat ngintu, sumujud aku sa sahwi? Midsambayang sa duhur, na ya nanggula na sia kanu ikadua ka rakaat nin na nakadsalam. Ugaid na kinasalam nin antu na ya kulang lu na da makalengi sa kawanan nu biwang. Ngintu tig nin? Sumujud aku pan sa sahwi? Uway manem, sumujud ka sa sahwi. Ka naumanan nengka i sambayang antu sa dikena lun ped. Ka dikena ped sa sambayang i idsalam ka sa kanu sambayang, pedsambayangan ka sa pat ka rakaat i karakel nin, na idsalam ka kanu ikadua ka rakaat. Nakauma ka lu sa salam, na mana nengka i sambayang antu na sujud ka sa sahwi. Ika-10 idsa, salam, ya ku pagidsa na ngintu, ngin i kabaradusan na lukes a idsimenganin i wata nin sa dala bun menem penggulan nu wata nin a mama. Minidsa na si Datu Rasul Manatad, ganat sa Polomolok, shukran. Ya na ku kapegkasabut sa nia idsa na inaturan ka muna i lukes anan sa nadusa. Ya nengka pagamar na ngin i klasi nin a kadusan. Ugaid ya nin mana sa salka nadusa. Di ka pagkumaitu, karna antu na ya nin kapenggula santu na ipandisiplina nin sa wata nin antu. Aden a sipat a wata nin antu, dikena kinu apia na inidsimenengan nin maya ba i idsa nia. Na endu makapagumbaya, na di madusa sa maitu. Ukit a ipedta'dib nin sa kanu wata nin, ipandisiplina nin sa kanu wata nin. Inaukit nin sa inidsimenengan nin. Jadi sia na inimasa nengka i idsa nengka nia. Ngin i sabap a kinanggula nin lun i kinadsimenengan antu. Lu ta ba kukumen sa sabap antu. Ka kukumen ka kanu gagaisa na sia pagunut sa kanu kapegkasabut lun. Al-hukmu ala syai' far'un ala tasawwuri. Sia pagunut sa kanu kapegkasabut lun, u malingaw i sabut lun, malingaw su kukuman. U malibuteng i sabut lun, malibuteng su kukuman. U da makatidtu, na di bun makatidtu su kukuman. Aya di sa linabit nengka i ngin i sabap nengka inigkumaitu nin. Ini na terus da kungguna. Da bun penggulan. Ika-11 idsa. Salam alim, aden ipagidsa ku, ya paganayan nin den na isa taw a minunut an jihad. Ulian nu entu, guna makakineg sa betu, na di kapan ka inataki, na tu den ba i inipatay nin. Ya idsa ngintu, kuyug sekanin sa minatay sa kinanjihad sa lalan nu Allahu Ta'ala? Minidsa na si Nasruddin Sabianan. Di kapan ka, aden a nakasiging ku san sa idsa na nauna. Linabit nin san pasen i tig nin da bun man sabap a kinanggula nu lukes anan sa tu. Matag den a pedsimenengan kanu wata nin na da menem natendu a sabap nin. Amaika sabenal-benal da natendu a sabap nin, na da tig nin ya kainga nu wata na maitu ba a palas, maitu ba a pabalangayn, maitu ba a pedsipaten. Da tig nin intu. Amaika sabenal-benal a da nanggula-gula nu wata antu a sabap a kakumaitu na lukes nin antu. U aden menem sabap nin ka da ataki i lukes nin antu na aden antu i pendisiplina nin lun, u kulang pan i kapedsimeneng antu. Manut pan intu a manga ula-ula, manut pan intu a manga pebpalasen, baukitan nu lukes sa kapatidtu nin, kadisiplina nin sa kanu wata nin. Temundug anan a idsa. Minunut sa kinanjihad, guna makakineg sa kinambetu. Inataki. Na inataki. Na entu den ba i inipatay nin na kinaataki lun antu. Idsa nin na ngintu minatay, kuyug sekanin sa minatay sa kinanjihad sa lalan kanu Allah? Alhamdulillah, amaika ya kinanggula santu san sekanin sa firing line. Klaro san sa firing line nin na nakakineg sa kinambetu. Uway. Lu den kakineg nilan sa nangka den sa firing line. Na alhamdulillah, makuyug sekanin sa nasahid. Tu ba i kinapatay nin na sabap sa nakakineg sa mimbetuk. Ikadua a idsa, upama ka id-sacrifice ku su ginawa ku sa isa a ulama a pidtalu sa bantang. Ulian nu entu na pedtalu sa bantang. Pedtalu sa bantang. Ulian nu entu na bunun sekanin upama ka alaun ku su idilek atawa ka pangelu ngintu, ped aku kanu manga minatay sa kinanjihad sa lalan kanu Allahu Ta'ala? Alhamdulillah. Uway, ped ka sa kanu minatay sa kinanjihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, dipinsa sa kanu agama Islam, dipinsa kanu bantang, dipinsa kanu benal, dipinsa kanu lalan a matidtu. Da gaid makagagal lun enggula i maitu ba a enggulan, da gaid makagagal lun galebek i maitu ba a galebek, balasan kanu Allahu Ta'ala upama ka enggulan ka i nan. Ika-12 a idsa, salam alim, saki si Haji Nasir Ayub, sia aku pendalepa sa Palimbang, Sultan Kudarat. Nia ku idsa na ngintu su dua a lukes ku na minatay den silan. Na u pedsambayang aku na upama ka di ku den pangenin kanu Kadnan i ampunen nin i dusa nilan, na ngintu makasampay bun i kapenggalebek ku sa kapedsambayang ku sa maampun na Kadnan i dusa nilan? Alhamdulillah, langun nu galebek u wata a mapia na maniguma kanu dua a lukes sa akhirat. Apia pan di nin pakandua sa Allahu Ta'ala sa ampunen nu Allahu Ta'ala su dua a lukes nin, maya ba i sa idsa nia a nalabit sa surat a nia a inipapaidsa. Balasan kanu Allahu Ta'ala Nasir Ayub, san sa Palimbang, Sultan Kudarat. Ika-13 a idsa, salam alim. Ngintu dikena haram i kapametad sa brace, manga manaut a alambre sa ipagiket sa ngipen asal ka igkapia su ngipen, nia ipagilay-ilay pan sa Facebook i kapag-smile ka asal kapansin su ngipen binetadan sa brace? Minidsa na si Imam Chairman Baraguer sa Calambiga, Glan, Sarangani Province. Tatap i kapagidsa nin antu a chairman, Calambiga. Baraguer. Baraguer. Sa Calambiga, Glan, Sarangani Province. Dipindi sa kanu nia antu taw a nametad sa brace a ngipen. Ngin a brace. Putaw manganut, udi stainless. Oh, stainless. Dipindi kanu niat nin, amaika ya nin niat lu i pedsadak nin, na kadusan. U ya nin niat lu na pakasuporta kanu ngipen, pakagabagel kanu ngipen, aw na mapia. Kena intu pakagaid. Ugaid a idsa nia na inibetad pan sa Facebook. Na ipapagilay pan i kapag-smile, kapenggemen-gemen, ya nin mana i pedsandag. Na ipapagilay-ilay, da antu kini intu ula-ula, da antu kini intu galebek. Di enggulan na taw intu Muslim galebekan, ula-ula. Ka makabudseng intu kanu amal, makagaid intu sa kanu enggagaisa sa kanu pahala, lalu nu amal. Terus Allahu Ta'ala mapulu masla. Ika-14 a idsa, assalamualaikum ulama. Saki si Ukhti Nurain, sia sa Manatad, Polomolok, South Cotabato. Ya ku pagidsa ngintu ka su kayu kurma na di pagunga sia sa lekitanu? Kagina di kasukat i kapamula lun. Nia kayukur man nia na aden kapapakay lun i na manga pamamula antu pedtegal sa kayukur malu sa depan. Pedtabiren. Manaut pan i kayukur manan. Na katawan nilan i nan i kayukur man a mama, nan i kayukur man a babay. Na pegkuan nilan i umbus a kayukur man antu a mama. Ka ipagaway i umbus a babay antu na ipedsambi lu ba. Ya nin mana papegkalumayan silan. Na isa intu manga papedsabapan nu Allahu Ta'ala kabagungan nin. Kinauma nu Nabi sa Madinah na ini sa manga taga Madinah pembulan nilan ba intu. Na dinaway nin silan, madiadi da unga su manga kayu kurma sa lagun-lagunan. Ana na pidtalu nu Nabi sa kanilan, nia ku antu pidtalu kanilan, dunia bu intu. Dikena intu wahi ebpun sa Allahu Ta'ala. Antum adra bi umuri dunyakum. Sekanu i labi a matau sa kanu manga katamanan nu dunia nu. Enggulan intu, entu i pakagkapia, entu i pakadsabapan na kabagungan na kayu kurma, nalayaman nu. Na sia sa lekita pinatarir i kayu kurma nia, na mayus den temegel. Aden nia pakauma sa mana den kambeg a malambeg a niug. Na benal ba pegkasela benal su kayu kurma di bagunga. Kagina di gatabir, di gasugat i kapamula lun. Da manga eksperto a bagilay lun. Ikadua i idsa nin, saki na pedsambayang aku sa waktu na duhur endu asar, sia sa walay, bali aden manga aped ku a bagingel. Bagingel. Bali gaygay, bali ganggal aku nilan. Ganggal aku nilan. Ganggal aku nilan, gasasat aku nilan. Bali aden naisip ku a paraan para di ku silan makineg. Ya ku penggulan na pinakatanug ku su pidu su manga pembatian ku, ngintu kapakayan bun inggulan ku, matalima bun su sambayang ku antu? Ngin i maka-advice nengka sa laki a enggulan ku? Balasan kanu Allahu Ta'ala, ya ku maka-advice leka na mas mapia i edtaluan nengka silan. Pasabuti ka kanilan i di nia enggulan i kapagingel antu. Ka gaisturbu ka kanu kapedsambayang nengka, gasasat ka kanu kapedsambayang nengka. U di nengka pasabutan sa kanilan intu, na aden antu na ya nin kataw ka katintu bun pakasugat bun i penggulan nilan antu. Na seka menem na papakatanug ka sa kapamatia. Na aden antu na aden manga mama san a di mapakay makakineg kanu suara nengka, babay ka pan menem. Na da den kinintu. Maitu ba manggula. Antu ba i maka-advice ku sa leka, mas mapia i paginuntulan ka, bantangan ka, tinintuan ka sa ibrangkayan ka silan. Edtalu ka kanilan i di nia enggulan i nan. Edtalu nin a galebekan, kapagingel anan, kapedsasat anan, kapedsamuk anan, sa aden pedsambayang a taw. Ka gaisturbu su pedsambayang, gangalimban den su kapamatia nin, galimban den su niat nin, su itungan nin, pamikilan nin sa kanu kapedsambayang nin. Ya ba i maka-advice ku sa leka, ibrangkayan ka silan. Umain sa dayun sa dayun, na mambu ba i enggulan nengka. Ya nin kapasang i nan, na u aden pan mama ped pakasimbul sa lekanu sa dalem a walay antu, babay ka pan menem, di mapakay makakineg kanu suara nengka, maya ba i sabitian nengka nia, papagkatanugan nengka i kapamatia nengka ka makasapal intu kanilan kanu kapagingel nilan. Na entu ba i mala telu a manggula. Waran makasimbul u mama, di mapakay makakineg kanu suara a matanug nu babay. Na da antekin intu. Mas mapia i iprangkayan ka silan, edtalu ka kanilan sa mapayag i di nu penggulain nan. Edtalu nu na galebek ku, itagak ku i nan a galebek ku. Edtalu nu na ula-ula nu ka kaisturbu aku kanu kapedsambayang ku, di pakatidtu i kapamati ku, di pakatidtu i kapangguniat ku, di pakatidtu i kapedtili ka pusung ku, ati ku sa kanu Allahu Ta'ala mapulu a masla. Ikatelu a idsa nin, mapakay sia ku bun den idsambayangan su waktu na isa kanu lamig a gay? Mapakay menem. Da pakasapal lun. Isa nin na taman a di pan lumudep i waktu na subu, na gapakay. Ya pan pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laula an ashukka ala ummati la akhkhartul isha'a ila nisfil lail." U di kena ku bu kapakagenan sa manga umat ku, na idatangguli ku i kadsambayang ku sa isa nia sa lukay gay i kadsambayang ku, tig u Nabi. Na ya nin matilay-tilay nu pedsambayang ka sa giyama, na da ren menem giyama pedsambayang sa isa sa manga penggiyaman na mebes bitian nia lamig i gay. Manga gadan subu. Aden manga udzur nengka na gapakay, taman a di pan makaludep i subu na mapakay kadsambayang sa isa. Balasan kanu Allahu Ta'ala. Ha? Ika-15 a idsa. Salam Ustadz, aku ay balik Islam. Tanong ko lang, nagsisimba tapos pag-uwi mo sa bahay, maabutan mo ang mga taong nag-iinom ng alak. Ano 'to? Mabuti ba o hindi? Ako si Rene Gulanday, taga Barangay Basag. Wala namang makapagsabi na ang pag-iinom ng alak ay kasali sa mga magaganda o mabubuting gawain ng isang Muslim. Talagang masama. Pero sikapin mo lang na hindi ka makasali doon sa nag-iinom na yun. Hindi mo sila masuportahan sa kanilang ginagawa. Kung talagang wala kang power, hindi mo kayang sabihin sa kanila ang ganon, dahil mahina ka, sikapin mo na makaalis sa area na yun. Baka naman nangungupahan ka lang sa area na yan. Baka naman hindi sa iyo yung bahay na tinitirahan mo. Nakikitira ka lang. At wala kang power. Hindi mo kayang sabihin sa kanila ang ganon ng prangkahan, mas mabuti na gumawa ka ng paraan para makaalis, makalayo sa mga ganyang klaseng mga tao. Walang ginagawa kundi mag-inom ng alak. Walang ginagawa kundi mag-inom ng hindi dapat inumin ng taong naniniwala sa Panginoon. Walang ginagawa kundi mag-inom ng iniinom na bawal inumin ng taong naniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ganon ang gawin mo. Sikapin mo nga makaalis sa area na yan. Kung talagang hindi mo kayang sabihin sa kanila na ang gawain na yan ay masama, ang gawain na yan ay hindi pinahintulutan ng Islam, bawal sa batas ng Islam. Napasad nu mas oras. Ha? Nauma i oras. Na magetaw kami sa kanu kagalu, labi 10 i masala nin a sawal, ha. Balasan ku nu Allahu Ta'ala, alhamdulillah. Kagina malugay ka bumati na Amir Saban ya. Pakalagid a pedulatun sa kabamati nia malugay. Sia bu ba taman na napupusan.